però la birra è goce è goce, è che dove? mi permette la farla è felice è felice, è felice è felice, che devo mangiare più? è qua, ecco è un figlio, è un figlio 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 domani si dice la coppa youtube si dice questa coppa io vengo martedì sera e preparo la superfaccia martedì a sud martedì sera sto con là e preparo la superfaccia a me vede a robot grazie